Ассаламу алейкум, хурматли азиз сухбатташым. Зебин Сахметовамын, психотерапевт, психологмын. Йо, отты зебин сапайсымын. Маң қарейінді, маң компьютер, мен жоқ, қотты нәрсе бұ. Мені маң кішкене рау енді, бұ кішкене гіні айпад енді. Телефонды функциясы бұларға етмейді. Китоплар қарайын, мам қатты китоп қарайын, мам қатты китоп мән дейапты. Зор китоп. Мам кішкене-кішкене китоплар. Неме кімді қадайым ма? Мана бұл ем айтып қой қолы, бұл ем қатты бір чырайлы. Кішкене гіне бір ручка че. Одамлар әмшін ақы болады қысқасы. Қатты одамлар болады. Кішкене гіне, ойчыз гіне, қолда еш аса кемейдеген адамлар болады. Қазы машыла қамасын сұрып қойаманды, енді біз мана шынақы бақуват инсонлар қақыда еплешамыз. Қотты инсон ва кішкене инсон деген атама бар мұ? Шынақы адып адамларды екі қылге әжіреті болады мұ? Қотты инсонлар дегені психология тіліді. Өзіге ішонген инсонлар деген. Кішкене гіне ойчыз инсонлар деген, өзіге ішонмеген инсонлар деген. Бүгін шуақты кепілешіңіз. Өзіге ішонч неме дегені? Мәне қарай. Өзіге ішонч, өзіге баға беріш деген. Қанақа баға берілді? Өртеге тұруаласыз, қазы өрнезден тұрыңды, өртеге мәші адамшыға ұқшап тұруалай. Енді өзіге қатта баға бередіген адамлар болады. Бұлар қолының тепей көтарады мәне, мен қатта мән дейді, мән зұр мән дейді. Құтты өзі 44-ші размер туфлі кейді де 46-ші кей болады. Чем 46-ті мәз? Өзі кішкенер ағы адам. Яны өзіге қанақа баға берді? Балан баға берді, реал баға бермәді. Барын айтмады. Қаталаштырып айтты, башымам қаттарақ. Өзімам қаттарамын, құлымданам қатты нәрсәлі келәді деп, өзіге бәлән баға бер барды. Енді пас баға береді ғалылар бар. Өзің ішегі кішкені қадамшы бұл, мәнді ғап кірі олады. Мен қатты қадам мәнді мейді олады. Мән кішкені қадам, мән кішкені қадам, мән ұнақы қатты қадам мәс мән дейді. Олар нол үші қадамлар болады. Олар пас баға береді өзіге. Енді мақтанша қадамлар болады. Мәне қарай. Өзіге қатта баға береді, мәне мен мен қатта мән дейді, мән өзімам шынақа қатта одам мән дейді, құлымнан зор нәрсәлі келәді дейді. Ва өзіге реал баға бередіген адамлар бар. Олар өзіні ташқарыдан көрі олады, кімлігіні айта олады. Қанақа инсон екенлігіге өзі қанық жауап бері олады. Бұ инсонны өзіге ішонген инсонлар дейміз. Баға беріш қиыммаз, мен зор мән дейші чам қиыммаз. Онеге қарап мән чырайлы мән, мән әжінларым ең, көрініп тұртты ең. Өзі ішонмей апсы көп. Яке, онеге қарап, мен еманман, еманман десес бір, әжайып одам қарап тұртты ойнадан сізге. Бұл сіз-сіз, өзіге пас баға бермей. Өзіге баланд бағаян беріп, мақтаныштан фойда ең. Бізге фойда ең, өзізге зүйін. Реал баға беріш, қанақа болады деген сауалге, албатта жауап берамыз. Енді ұзақ жауап беріш кереді, машайынша жауап беріш кереді. Жүді көпті енді бұн жауапыды, оны оқыш кереді. Қайсы китоптан оқысырларын екен. Мәне китоплар көп енді, бір 40-ті китоп өздік. Мәне маш 40-ті китопты жеден қазір сілеге ұша сырын топып айтамын. Айтелік. Низасыз рахбар. Мәне шы китап бейчіде өзіге реал баға берген инсонлар низасыз рахбар. Ойланы рахбары, өзіні рахбары, бір қатты коллективті рахбары, кәсбін рахбары болу олады. Олар, немеге инсон қиянат қылады? Йо, олар қиянат қымейді, өзіге қиянат қымейді. Немеге инсон сейіп қолады? Йо, олар өзіні құрмат қылышады, өзіні яқсы болышады. Мәнге бір айол өзіптілер. Хеч кем мені сев алмайды, меніңді кітіп. Сіз қан өзесін құрмат қылың. Бар есті.
o'zingizga baho bering. Kimsiz? Aniq ayting. Jozibali, chiroyli ayol. Mana shu oilaning chiroyli rahbari. Chiroyli farzand. Kimsiz? Qo'lingizdan kelgan hamma narsani yozing. Hurmat qilib yozing. O'zingizni hurmat qilib yozing. Shunda siz hurmatga loyiq inson bo'lasiz va o'zingizga ishonchingiz ortadi. Qisqasi, oddiygina insonmassiz. Ancha kuchli insonsiz. O'zingizga ishoning.